Arkadaşlar Hakkari videolarına devam ediyoruz. Hakkari bildiğiniz gibi ve de video fotoğraflarda gördüğünüz gibi tam bir dağların kenti olduğundan çevresinde çok fazla şelale var. Bunlardan bir tanesi de Hakkari'nin 20 kilometre kadar dışındaki Ava-Ore Şelalesi. Şimdi bu videomuzda Ava-Ore Şelalesi'ne gideceğiz. Şelaleye gitmek için aracımızı şelale sularının döküldüğü yolun kenarındaki ufak bir alana bırakıyoruz. İnsanlar buraya zaman zaman gelip piknik de yapabiliyorlar. Buradan yaklaşık yarım saatlik bir yürüyüşle şelaleye ulaşıyorsunuz. Şimdi biz aracımızı bıraktık, şelaleye doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. İyi seyirler. Sen öne geç, beni çek. Valla. Geçeyim mi? Çok uzun atma ya. Hocam gölgede bekleme hanımefendi, sadece hocamı alıp geldik. Gölgede bekleme. Gölgede beklesinler. Biraz ilerleyelim, güneşte kaldık. İlerleyin. Gölgeye doğru kaçalım. Hocam önden de. Efendim arkadaşlar, dur yavaş. Yavaş. Gölgede bitmezse tam olabilir. Bekleyin. Mola. Anne otur. 5 dakika oldu.
attığı yere gideceğiz zaten. Siz bırakın, hiç ellemeyin. Herkes kendisi yapsın. O hareket çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Bana geliyordu çünkü. Yok. Herkes kendi yapsın çünkü şey yapar bir anda insanlar, fark etmez. Sen hiç elleme öyle şeyleri. Herkes kendi şeyini kendi yapsın. İniş biraz sorun oldu. İniş her zaman sıkıntıdır. Batağınıza yapıyor musun sen? Hayal gibi. Şimdi orada. Hocam önde yavaş gidelim, koşturmayalım. Öndeki arkadaş. Grubu yavaş götürelim lütfen. Kim öndeki arkadaş? Onu zaten yani öyle kalır orada. Taner, Ani'ye yardım et. Hani oradan biraz daha yavaşlatalım, yavaş çıkalım. Zaten yavaşız. Hızlı mıyız? Arkada çok mu var diyor? Kendinize değil, en zayıf. Yok, en arkada var mı? Hadi hocam yavaş gidelim. Mümkün mertebe kesinlikle terletmeyin arkadaş. Burada terlememek imkansız. Güneş çok. Devam edelim. Yavaş yavaş. Taner. Burada. Taner burada aşağıda. Hadi sen yürü. Çok uçma, beni şunu sanıyor. Hadi. Ne oldu? Ne oldu ki? O hareketi mi oydu?
Ömer, Ani'ye yardım et. Bekleyin dedi de biraz. Bekleyin dedik kanka. Diyorlar, Ömer şu geniş yere gitsene. Orası uçurum gibi, millet orada duramaz. Ali bekle, sen şunu alsın. Bekle. Ne ya? Ali bekle. Şaka. Bekle bekle. Ben geçemem. Ben geçemem. Burası çok tehlikeli. Acele etme, seni çeksin. Bu kadar kolay değil hocam. Gelmeyin abi, devam edelim. Geç sen şöyle.
abi. Başlamış şerefsiz. Orayı kurtarıp burada batacaktım. Onları niye almıyorsun? Onları da alsana. Artık alsın. İniş tarihi başka yoldu. Nasıl? Aha işte. Ağaca tırmanıyor. Dergende de özel şeyleri topladı. Aşağıda iniyordu. Ağaca tırmanıyor. İsmini topladı. Ben şeye çektim. Bahçede, bahçede. Bizim orada. Orada kızlar öyle şarkılar söylüyordu nasıl? Ya bıktım o ya. Akşam 19.55'te yapalım hemen. Buna bak gel. Onun için. Çok ekşi güzel bir koku var ya. Çok aynen.
Aa, biliyorum ben bunu. Şuralar hocam. Bir şuralarımız burada. Burada da bir şeyler ama kaymadan kenara geçsen burada bir şeyler de gözüküyor. Tam da size yardımcı olur. Karşıdaki bir şeyler orada. Hamza Hoca. Ömercan karşıya geçelim mi? Ömercan karşıya geçiyorum. Ömer Hoca bu şelale misli ya. Misli var mı? Burası oraya şelalesi. Bahsettiğim şelalesi. Şelale yukarıda daha görmüyoruz. Ağaçları açtığımız zaman şelaleyi göreceğiz. 5 dakika sonra şelalenin yanındayız. Ama bu orası şelaleye mi geçiyor? Evet hocam şelale yukarıda. Nasıl oraya değil? Oradadır. Yani, tabii ki 2 tane şelalemiz var. Küçük bir tane büyüğü burada. Şimdi büyüğün yanına geçeceğiz. Şimdi şunun altına geçeceğiz. Geç bir daha. Oraya şelalesi geldik arkadaşlar. Şimdi 2 tane var ama bir tane daha var. Ya hocam bak biz oldu ya. Orada bir şey yok. Girsene bunun altına da. Gir bunun altına da çekil. Bir adım daha git. Islanacağım biraz. Vay be. Ah buradan nasıl gidiyor? Aha gölgeye geçti. Buradan su gelmiyor. Harika. Ay dur. Yola tarzana geldik ya. Bu kadar. Var inmek zor, kayıyor. Kayıyor.
Ayaklarıma bir hissediyorum. Evet arkadaşlar, Hakkari'deki onlarca şelaleden bir tanesini daha gördük. Ama Ora Şelalesi rehberimizin de söylediği gibi birbirine yakın iki şelaleden oluşuyor. Bir tanesi biraz daha küçük, ikincisi daha yüksekten dökülüyor. Ama ikisinin de ayrı güzelliği var. Şimdi videomuzun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi şelale ile ilgili fotoğraflarla devam edip noktayı koyuyoruz. Ama Hakkari gezilerimiz devam edecek. Başka videolarımız da var. Yani diyoruz ki bir sonraki Hakkari videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.